هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة، إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا مالك بن إسماعيل، حدثنا زهير بن حرب، حدثنا حميد بن أبي حميد الطويل، عن أنس قال: دعا رجل بالبقيع يا أبا القاسم، فالتفت إليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لم أعنك يا رسول الله. قال: سموا باسمي ولا تكتنوا بكنيتي، ومن رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتمثل في صورتي. رواه البخاري. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي، حدثنا عبد الواحد، حدثنا أبو بردة بن عبد الله، قال: سمعت أبا بردة بن أبي موسى عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كمثل صاحب المسك وكير الحداد، لا يعدمك من صاحب المسك إما تشتريه أو تجد منه ريحا، أو تجد منه ريحه، وكير الحداد يحرق بدنك أو ثوبك أو تجد منه ريحا خبيثة. رواه البخاري. Imam Bukhari wi: باب لا صدقة إلا عن ظهر غنى. Kanjum ma o wallinani ɗum babuwol musamman. O solni sadaka. O yecci, o waddi hadiseji goɗɗo ɗi o artiri ma, Goɗɗo hokkan sadaka ko da reeta dibinoore. O yehi o waɗi taraɗɗi, o waddi hadiiseeji ɗi hollata goɗɗo hokkan jawdi mum ndi fuu maari, ko reeta maari. Sey o sakitini hadiiseeji, wato hokkoowo sadaka man moyjo on haandi hokka. Sey o wi: "Babun la sadaqata illa ala zahri ginan." Sey wato ala zahri ginan ɗo, sadaka walaa sey ko jaynitaare lutti. To alhamdulillahi woni ko. Wato ko o mari man ɗo, o waɗi haaje maako lutti. Sey o hokka ɓaawo haaje maako man. To ay ko ndey ko en mari man ɗo ɗo lutta ay, naa ko goɗɗo mari fuu wata yaha sooda waɗa cefene man. A tawan wo ko luttata ay. To hakkilay ma ko luttata ɗo ka to ton ma ceede man woni musamman. To ngam man to a waɗi haaje ma, ko lutti daga to haaje ma ɗo, kanjum on a hoo'ata hokka sadaka man. Naa ko a mari haaje, ngam saɗataako, ɗo ka sey mo yotti matsayi man, ɗo ka muƙamuuji on. Hoo'a ko mari pat hokka, ko hoo'a ko mari haaje hokka, a ɗo mari haaje huunde man, sey a hoo'i nde a hokki sadaka ɗo, naa ko moye foti hokkugo irin sadaka man. Sey waane be waane. To hakkilay to a hokki irin ɗo kam, ɓaawo to a lora a torra mo a hokki man, ko a waja mo, a sendiri be huunde ma, a walaa mbarjaari, sey hakke tan a mari. Kanjum waɗi annabiijo wi a hokkataa sadaka ɗo fa sey ko a waɗi haaje lutti. Yas'alunaka madha yunfiqun, qulil afwa. Al afwa ɗo, al fadil anil hajati on. Ko lutti daga to haaje ma, a sefni, a soodi nyamdu, a soodi haakooji ma, deydey ko defata haako go pat a soodi, ko lutti, to ko lutti man ɗo a hoo'a hokka sadaka. To ton goɗɗo heɓata mbarjaari ka masin kadi. Wa man tasaddaqa, Bukhari wi ko moye hokki sadaka, wa huwa muhtajun, huunde ɗo o ɗo mari haaje maare, sey o hoo'i nde o hokki sadaka. Wa huwa, kanko muhtajun, o bukkotooɗo faago e huunde man. Aw ahluhu, kanko kam o walaa haaje huunde man, jotta kam o walaa ko o watta be ceede ɗe o jogi ɗo. Amma debbo maako ɗo mari haaje ceede o luttiri man ɗo. O waɗi haaje maako ka pat timmi. Lutti haaje debbo maako. To o hoo'ataako ko o jogi man o hokka sadaka, sey o hokka debbo maako. Ngam debbo man ɗo mari haaje ko lutti haa junngo maako man. Wato debbo kam, en janngino hadiiseeji man, to o hoo'i njawdi goriiko, naa o ɗo nufa o hoo'a ndi o wonna, o hokki sadaka. O ɗo mari mbarjaari, goriiko ɗo mari mbarjaari, mo hakkilani ndi ɗo mari mbarjaari, mo o hoo'i o hokki yaarana dokketeeɗo man ma ɗo mari mbarjaari. Debbo tedduɗo marɗo daraja, wato woɓɓe wi ma a numma kanko ɗo nder mubarinko'en. Nde annabiijo solni haala sadaka, sey debbo go ƴami, o wi: "Annabiijo am, ɗume on daganta amin haa jawle worɓe amin? Ko haandi min hoo'a haa nder jawle worɓe amin?" Annabiijo wi: "Deydey kala ko on anndi to on sigi bonnan pat." Gorko maako mari kam, amma to o sigi huunde man nde wonnan. Bako goriiko lorta tawtataa huunde man, to sey o hoo'a nde o waɗa haaje maako, walaa ko ɗume. Ko gorko maako ɗo o anndi soodantaa mo nyebbam wujugo, soodantaa mo ko o fawnirta, soodantaa mo ko o finirta, be ko o woggata hunnduko maako wooja, be ko o wo'inirta gaasa maako heɓa ɓe moora ka ka vooɗa, pat o anndi goriiko waɗantaa mo. To ɗo bo dagi o hoo'a nder njawdi goriiko, o sooda ɗo man na, dagi o hoo'a. To debbo hokkaama ceede sefene ɗo 10,000 ni, o gasni ko booro 10, o waɗan ceede sefeneeji man ɗo pat haa booro jeetati, tati ka sey kadi o siga kadi haa jiiba maako. O maɓɓita asuusu. Na o soodata nyebbam wujugo na? O soodata finordu, o soodataako wato nyebbam wujugo, o soodataako ko a wo'inirta gaasa, o soodantaa mo urdi. To dagi o dinga ngapputugo haa nder ceede cefene may, kanko bo o ɗo sooda ɗo man. Ngam walaa no watta, ko moye ɗo yiɗi boɗɗum ɗo. Gonɗo nder saare ka a fawnataa mo. Amma wonɓe yaasi ɗo ɗo fawni, gite ma bo pat ɗo haa yaasi man. Ko waɗi gite ma wonata haa yaasi ɗo? Ngam wonɓe nder ci'e man fawnana, to ɓe fawnay ɓe ɓuray ɓeya to man. Amma worɓe goo ma daamay, to debbo ƴami haala nyebbam ko urdi, ko ma bo deydey kareeji maako, je o vo'inirta ɓandu maako, ɗo ka sey ɓe a yi'a Alhaji fongini. To a andi to a ƴami mo on haɓan ma, ta ƴamu, laaru ko hokkata ma na usta tan a tokka soodugo kuuje ma. O hokkata, amma to o nani urdi mbelndi bo, kay, hande bo Allah andi to a heɓi urdi ɗo. To o heɓi ndi, haa nder ceede cefene ma o heɓi. To ngam man, to goɗɗo hokkan sadaka man ɗo, debbo ma ɗo mari haaje ko a hokkata sadaka, to sadaka may yani dow ma, a hokka debbo ma o waɗa haaje maako man ɗo ɓuri. Ngam sahaabojo ƴami Annabiijo, o wi o heɓi dinaruure woore, no o waɗanta nde? Annabiijo wi nyaamu nde, kanjum ɓuri. O wi o lori o heɓi wonde fahin, Annabiijo wi hokku debbo ma. O heɓi wonde, Annabiijo wi hokku ɓingel ma. Nde o lori o heɓi wonde feere, Annabiijo wi jotta ka an andi no a watta be maare. Nani on to haa riwaya feere bo o hokka jaggotooɗo maako, ɓii saare maako, o hokka PA maako. Jotta irin PA en ɗo to mai gida en walaa waɗana ɓe, walaa ceede yottata. Ngam man ba a hokkata mo ceede haɓɓere o yarana goɗɗo ɗo, kanko ma a hokka mo. Amma a hokkata mo, nda a hoo'a haɓɓere a lelda, nden a vi sey yotta, yottida fu no yottirta? Kanko o haaɗi tum tan, o dinga yiigo o ɗo jogi ceede cooke yarana himɓe, walaa ko o heɓata. Ɗo kana ba a ɗo jangina mo nguyka ay. Ko mi hokki ma ɗo yottunu am bo nda je ma. Ko mi hokki ma ɗo yottunu am bo nda je ma. To shi kenan. Sey a tawa o ɗo hakkilani je ma man. Aw ahluhu, ko himɓe maako muhtajun, ɓe marɓe haaje huunde man. Ko o waɗi haaje lutti kam, amma wa alayhi daynun, nyamaande ɗo dow maako. Ɓe ɗo tokka mo nyamaande. To ɗo ma no o watta? To faddaynu ahaqqu an yuqda mina sadaqati. To ni nyamaande ɗo tokka mo, nyamaande ɗo on haandi o yoɓa di hokkugo sadaka. Haa jotta sadaka may wajibay dow maako. Ngam man yoɓu nyamaande ɗo, kanjum wajibi dow ma. A pat ma a nyamaale, a ɗo dari senda ɓikkon, wato maase, hande bo a yaha sooda, a senda, jango bo a sooda, a fuu ma bo a nyamaale. Maase man fuu nyamaande na? To ka won ko heɓi mo ay. Haɓdu a jipta be ko woni dow ma ɗo, nden a hokka sadaka man, jaɓe. Wato nyamaande ɗo, kayre ɓuri haanduki nde yoɓe mina sadaqati, di sadaka, wal itqi, e rimɗinki. A ɗo mari maccuɗo ma, nyamaale ɗo filiti ma, to dagataako a rimɗina mo. Sooru mo a yoɓa nyamaande ɗo, kanjum ɓuri. Wal hibati, nyamaande ɗo tokka ma, nden a ɗo jooɗani caahu. Caahu o, to ɓe ƴami ma, a wi'a woodi hadiiseeji wi goɗɗo saaha, to o ɗo saahi saahina, gorko goo nde o saahi saahinoowo, Annabiijo wi Allah wi saahi mo aljanna. An ma a pat ma a nyamaale nde a ɗo saaha. A'a, wato yoɓugo nyamaande ɗo ɓuri saahu ma man. Wa huwa, Bukhari wi, ko en limti ɗum pat maajum, raddun alayhi. Daga haaje ma, haaje debbo ma, nden be nyamaande ɗo tokka ma, ko ma bo a saaha, ko ma bo a rimɗina. Ɗiɗo ɗi pat maaji to a waɗi ni, dagi shari'a jaɓta. Nyamaande ɗo dow ma, a hoo'i ceede a saahi goɗɗo, dagi shari'a jaɓta caahu ma man, yoɓa nyamaande. Nyamaande ɗo dow ma, a rimɗini maccuɗo ma, o rimɗay, ɓe hoo'a mo, ɓe yaha ɓe soora mo tan, ɓe yoɓa nyamaande man. Nyamaande ɗo dow ma, haaje debbo ma ɗon, a wumti haaje debbo man. To sey ɓe jaɓa ɗo bo haaje man, ɓe yoɓa nyamaande man. Kanjum ɓuri. Kanjum o wi haa ɗo ɗi pat maaji ɗum isitteeɗi dow maako. daga itqu man be sadaqatu man pat, o acca ɗum, yoɓa nyamaande, kanjum ɓuri. Laysa lahu an yutlifa amwalan nasi. Ɗo ka pat hadis on Bukhari wari ɓilki fa. Rubbama yuriduhu mu'allaqan li kawnihi ma'luman aw qad sabaqa qasda ihtijajihi lima tarjama la. Jamma ahadisun li babin shamala. Li babi abwabin hadisun wahidun wa ayatun faqat li babin taridu. Ɗo ka pat hadiseji, o wi, laysa lahu an yutlifa amwalan nasi min ajli sadaqati. Annabiijo wi dagataako a dinga halkugo jawle yimɓe way ngam sadaka. Nyamaande ɗo tokka ma, nden a yaha a wi'a a ɗo hokka sadaka. To ɗo ka wala no waɗira ay. Dagataako a yaha a dinga bonnugo jawle yimɓe a wi'a a ɗo hokka sadaka. Wala dow maako. O wi, qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, man akhadha amwalan nasi yuridu itlafaha atlafahu Llahu. To o jaɓi jawdi himɓe, o yiɗi o halka, o tilfina jawle man ɗo, to Allah halkan jawdi man haa juuɗe maako. O jaɓi ndi na anniya o yoɓan. To ngam o yaha o hokka sadaka, ko ma bo a'a, o wala anniya yoɓugo, to ko o yiɗi waɗugo be ceede maako man ɗo fuu o heɓata o waɗa ɗum. Allah waɗan jawdi man halka haa meere, nyamaande go bo nde ɗo tokka mo. O jaɓi jawdi, o wala anniya yoɓugo, jawdi man ɗo ndi nafata mo, nyamaande bo ɗo dow maako. Ngam Allah halkan ndi haa laawol meere. Anniya maako o haɓɓi o yoɓata ɗo man. Illa an yakuna ma'rufan bis sabri. A ɓofta jawle himɓe, a yaha a hokka sadaka. A jaɓa nyamaande, a yoɓata nde, a yaha a hokka sadaka. Ɗo a bonni jawle himɓe meere, in ji annabiijo. A halki jawle maɓɓe dow meere, Allah bo halki jawdi man, nyamaande ɗo tokka ma, doole ma bo a yoɓa nyamaande man. Sey o ittitini, illa an yakuna ma'rufan bis sabri. Jotta bana a yaha a jaɓta huunde goɗɗo, goɗɗo a tawa o gujjo. O hokkinoowo sadaka bo. Wala. A yaha jaɓta jawle yimɓe, a wara a hokka sadaka. O wi'a way, na woodi hikayaaji ɓe waɗata na? O wi'a way, kanko haqqe o ɗo dow maako, ɓe windanay mo haqqeyel gootel. Kanko bo o hokki sadaka, Allah hokkay mo mbarjaari 10. Ngam man ko ɓe fotti haa laahira ma, o hoo'a e nder je maako, o yoɓa o ɗo man. O wi'a to lutta jeenayi, to o yoɓiri gootel man ɗo. To ɗo ka dagataako sam. Sey to o laatake o anndiraama bis sabri, be munyal. Ɗo kam, ko o jaɓi jawle yimɓe man, o yahi o halki, Allah halkataako ndi dow meere, o heɓay mbarjaari. Kanko ɗo o waaway o nangta haaje maako be haaje ko moy. O waɗa, o hoo'a jawdi man, o hokka sadaka man. Wala ko wonata haa maako, ɗum torrata mo, o yahan o ɗaɓɓita feere bo o wara o yoɓa. To kanko kam, to o hoo'i jawdi maako gaba ɗaya o hokki ndi fi sabilillahi, wala ko watta. Ngam moodiɓɓe luuri, dagan goɗɗo ɓofta ko mari pat sahana o jooɗa. Jooɗa juuɗe meere, wala ko o mari. Naane bo wala ko o walano, o ɓofta ɗum ɗum pat o hokka sadaka. Dagan na? Jumhuru gunduwal moodiɓɓe duniyaaru pat wi ɗum dagan. Amma be sharɗi. Sey to o laati o jamo, tayam wala ko damata mo. O marɗo hakkilo bo timmudungo. Hakkilo maako na hakkilo galgal wawa wawa ni, na o wawa. Nden bo wala haajeji himɓe feere woni dow maako, nyamaale wala dow maako. To ɗo ɓe wi dagi o ɓofta ko o mari pat o hokka fi sabilillahi. Wala ko watta, kanko kam o ma'rufun bis sabri. O andi haajeyel maako be haaje saare maako ɗo kam, o waaway o waɗa maintaining, o waaway o hakkilana saare maako man. Amma nyamaande wala dow maako, o numataako ngam o hoo'i ndi pat o hokki fi sabilillahi bo wala ko o numa, o metta o numa. To dagi ɗo ka kanko o waɗa. Bana moy? Ka fi'li, illa an yakuna ma'rufan bis sabri ko, fa yu'thiru ala nafsihi. Ɗo ka sey o suɓa tana maako dow hoore maako. Walau kana bihi khasasatun, ko da haaje woodani mo. Nyamaande ka wala dow maako. O yoɓi ɗi nyamaande maako pat. Dagi o hoo'a ko o mari pat o hokka fi sabilillahi, to wakkati o hokkata man o jamo, hakkilo maako ɗo timmidi, nyamaande wala dow maako. To dagi, o ɓofta ko o mari pat o hokka fi sabilillahi. Amma o nyawɗo, o yi o dillan, sey o wi ndikka o ɓofta ko o mari pat o hokka fi sabilillahi. Wonɓe ɓaawo maako ka waɗa, laata no, warta no yiɗi. Ay o wi'a kanko ma baaba maako moftanay mo. Walaa ko ɓaawo maako accani mo. Kanko ma walaa ko o accanta ɓikkoy maako. To nde haa o nyawi on o waɗi banni dagataako, ngam to goɗɗo nyawi ɗo, o walaa iko, o walaa enci dow jawdi maako ndi fuu. Sey ɓe senda ndi kashi tati, ɓe accana mo hasiire woore on o marata iko waɗugo no o yiɗi hasiire man. Sey to o yamɗiti, sey shari'a hokkita mo jawdi maako. Nonnon debbo to o waɗi reedu, reedu man ɗo ndu waɗi lebbi 6, to kanko ma shari'a jaɓti ko o mari pat, accani mo tataɓel tan, o waɗa ko o yiɗi nder maajum. Sey nyande o danyi, ɓe hoo'a ko jawdi maako man ɓe hokkita mo. Nonnon to nasti irin koomboje mawɗe mawɗe ɗo, irin nasti jirgi'en ɗo, ɗo fuu o walaa, wato walaa iko dow jawdi maako, sey to o jippi jam. To ɗo kam, to ɗiɗo ɗi pat ɗi walaa, dagi o hokka ko o mari man fuu. Bana no Seydina Abubakar waɗi, o suɓa tanaa maako dow hoore maako. O wi'a jawdi maako ɗo hande kam, ndikka waane on mara ndi, di kanko o mara ndi. A yi o suɓi o ɗo man dow hoore maako. To o hokki bo walaa ko watta, to o hokka man tan. Jotta kam, ɓe ɗo ɗaɓɓitira en, en hokka seɗɗa ma, reeta dibinoore ma salori. Nden banda non ma jotta kam na way en hokka sadaka fa. Na way jotta kam haala en numana, en yiɗana tanaa en meeɗen ko en yiɗani ko'e men fa. Jotta kam a ɗo haɓda jaɓtugo ko o mari on ma. Ɓaawo a jaɓti kungel maako, a lora a duufa mo fahin haa o faɗɗa. Na jotta kam fa a yiɗana mo ko a yiɗani hoore ma fa. Jotta kam a ɗo haɓda sendirgo mo be yonkiyel nastata vurta o foofata ɗo fa, pofɗe maako ɗo haɓata ta'ugo. Na ayi jotta kam en dayindiri be haala imanaaku ka haa ɓuri sembe. Goɗɗo be kungel maako, o haɓdi, o ɗo galgalta jemma be naange. Allah am hokkam, hokkam, hokkam. O wara o heɓa ngel seɗɗa, mbi'a a wara a dara, a jaɓta, a tappina mo, a jaɓta huunde man. Nde to ɓe bolli bo a julɗo an ma way. Na yi ko ɓe en wolwanta ɗo jotta hokka fuu ka sey irin Seydina Abubakar en man. Yowwa, reeta ma, reeta dibinoore ma salori. Nda ɗum bo ɗon, haa ɗo ɗon, haa saare ɗon, haa to bo ɗon. Haa to ɗon, amma to e wangidi haa feere bo holla walaa ko mari. Ɗo yurmiti kanjum ma bana walaa ko. Nden bo, ida en jangi hadiseji haa en somi, "Idha an'ama Allahu abdan falyura atharuhu alayhi." To Allah hokki ma huunde ɗo, o yiɗi o yi'a nde wona ma fa, a yettira mo be man. Amma irin kalali mawɗi mawɗi a yotti ɗaali ɗo kam pat ɗo haa to. To ummini, to yoboyel gootel ni ɓornata, sey to ko moye hefti ɗum daga haa to ɓe ewata ɓe hefte. Hifnere ɗo nde kooɗa haa nde laaɓa tar. Amma to Allah holli ma ko o mari bo, sey to a hultori. Paɗe ɗo o faɗɗa teppere ɗo haa nyamda sera paɗe ɗo haa timma. O takki takkina haa. Ɗo fa Allah on hokki ma, na woodi ko a waɗani mo fa, o wi o yiɗi o yi'a ɗum haa ma. A waɗana hoore ma, a waɗana woɓɓe feere ko a hoo'i a sigi ɗo ka na je ma. Kanjum ka ɗum jawdi ronooɓe on tan. Amma ko a hokki sadaka, be ko a nyaami, be ko a ɓorni ɗo, be ko a yari ɗo, kanjum on je ma. Kanjum annabiijo man wi hadisol feere, nyaame boɗɗum, ɓorne boɗɗum, yare boɗɗum, hokke sadaka bo huunde wonde. Fannoto mawnitaare be ɓeetaare accinta ma laawol. To, ngam man, jotta kam en jangi hadiseji sadaka kam, haa jotta bo en ɗo dow jangugo man. Amma en ɗo yelani en habdan en sanja kam dow no en woni man. Banno Seydina Abubakar waɗi, wa kadhalika, o hokki jawdi maako, tasaddaqa bi malihi, o hoo'i ko o mari ndi pat, o hokki ndi fi sabilillahi. A yi kanko o ɗo munyi, annabiijo wi ko a accani yimɓe ma, o wi Allah be Nulaaɗo mi accani ɓe. Irin man ɗon jotta ɗo bo? A'a, o ɗo haa maako. Allah be annabiijo on o accani ɓe kanko kam. Hande ka sey noy? A'a, sey ko Allah waɗi be ko annabiijo waɗi, haala timmi. Irin ɗo ka ɗon bo, ko ɗon en nanata on? Walaa ko? Wa kadhalika athara al-ansaru, lansarinko'en suɓi al-muhajirina, muhajirinko'en dow ko'e maɓɓe. Lansarinko'en ɓe suɓi muhajirinko'en dow ko'e maɓɓe. Ɗo fuu a yi ɓe laatake ma'rufan bis sabri go. Kamɓe kam ɓe anndiraaɓe be munyal go on. To naa non sahaabo'en ɗo ɓe ummi ɓe acci Makka ɗo nyukka nyukka. To naa Seydina Umar be himɓe 20, walaa mo acci Makka naange, ko moye ɗon yi'a ɗum. Sey Seydina Umar feere mum hoo'i sahaabo'en 20. 20 ɗo ma ɓe yehi ɓe fotta be maako haa yaasi wuro fa. Amma vangina hannde ndaa yam mi ɗo egga, mi hootan Madina. Mo yi'ata ba waawan darnugo am pat darna yam kam, sey Umar may tan. Kanko kam sey nde o yehi o naafi haa suudu Kaaba ɗo, o waɗi o taari suudu Kaaba man jeeɗiɗi o naafi. Ɓe ɗo laara mo, ɓe wolwaay. O dari dow ko'e maɓɓe, o wi kala mo yiɗi ɓinngel mum laatto yatimeyel, debbo maako laatto ngamzaajo, walaa gorko, o tokka mo useni ɓaawo hooseere ɗo. To be kanko banguɗum o wurti o acci Makka o hooti Madina man ɗo, na walaa ko o jogi goy njawdi maako. O hoo'i labbo, o hoo'i kaafahi, o hoo'i kuri maako o jogi, kanjum on o hoo'i be booro ndiyam maako o nangi laawol. Na o ɓofti njawdi maako o dillidi ba. Heɓa hoo'a njawdi kam, dirhamu, wato 40,000. Kanje Seydina Abubakar mari ko o silma. To amma hidde o hoota Madina, wakkati o yotta Madina, dirhamu 5,000 tan ɓe wi lutti haa ceede maako. Kanko woni heɓi nyukka nyukka may dillidi be njawdi. To ɓe ummi nyukka nyukka, ɓe hooti Madina ɗo, ɓe tawi lansarinko'en. Walaa ko ɓe mari, sey ko ɓe ɓorni ɗo, sey boorooji ndiyam. Goɗɗo feere kam ko o jogira ndiyam man ma o walaa. O hooti Madina. Yimɓe Madina go, Annabiijo nde mofti ɓe, wi ɓe, ɓee ɗo fa ɗum deerɗiraaɓe mooɗon acci Makka warti tawti on haa ɗo ni. O hawti ɓe, o deerɗiri, o wi'a an ɗo a deerɗiran be waane, bana Abdurrahman ibn Awf no waɗi ɗum be Said ibn Rabi. An a deerɗiraawo waane, an bo a deerɗiraawo waane, an bo. O hawti ɓe pat lansarinko'en Madina be Makka go, o deerɗiri ɓe. O wi to o ɗo maayi o rona o, to o maayi o rona o. To ɗo lansarinko'en go sey ɓe suɓi muhajirinko'en dow ko'e maɓɓe. Gese maɓɓe, ɓe wi ɗum gese muhajirinko'en. Ɓe hawta, ɓe waɗa deydey no ɓe watta haa nder jawle maɓɓe, muhajirinko'en waɗa no ɓe watta nder jawle maɓɓe. Haa yotti woɓɓe maɓɓe kam wi seeray rewɓe maɓɓe ma. Tunde ɓe ɗo doggi acci rewɓe maɓɓe haa to, woɓɓe wi seera rewɓe maɓɓe. Edda to timmi ɓe ɗo man te'a, muhajirinko'en man te'a. Na imaanu ka timmidi, kanjum waɗi Annabiijo wi: "Alamatul imani hubbul ansari, wa alamatul nifaqi bughdul ansari." To a yi goɗɗo o yiɗi lansarinkeejo, o yiɗi goɗɗo Madina, to Annabiijo wi gasnu, wato o ɗo alaama o muminiijo on. To a yi goɗɗo o ɗo huɗa himɓe Madina, to gasnu o ɗo bo nafikiijo. O yiɗay Islaama. Annabiijo wi: "Fa walladhi nafsi biyadihi innakum ahabbu nnasi ilayya." Ngam kugal ngal ɓe huwi man fa, Annabiijo wi o hunorake Allah mo yonki maako woni haa bawɗe muuɗum. Wallahi o wi lansarinko'en o ɓuri yiɗugo. O lori o fuɗɗiti o wi banni haa nde ɗiɗi o ɗo wi'a ɗum. Haa ɓe o yiɗi haa duniya ɗo pat o wi lansarinko'en o ɓuri yiɗugo. O wi: "La yuhibbuhum illa mu'minun, wa la yubghiduhum illa munafiqun. Wa man ahabbahum ahabbahu Allahu, wa man abghadahum abghadahu Allahu." Walaa mo yiɗata ɓe sey muminiijo, walaa mo wanyata ɓe bo sey nafikiijo. Kala mo yiɗi yimɓe Madina pat, Annabiijo wi kanko bo Allah ɗo yiɗi mo. Mo yiɗa yimɓe Madina pat, kanko bo Allah ɗo wanyi mo. Waaqiya fe'i haa Madina man. A yi Annabiijo wi ko hatta kutba ka o kutbi ragare haa ngeendam maako. O wi: "Faman waliya shay'an min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, Fastata'a fihi an yanfa'a ahadan aw yadurra ahadan, o waawan o nafa gooto ko o torra gooto. Useni, to goɗɗo o wi laami ɓaawo maako, o waawan o nafa goɗɗo haa laamu maako man, to o nafa lansarinkeejo. O nafa lansarinkeejo. To annabiijo tori, o wi useni ɓaawo maako, to lansarinkeejo huuwi kuugal bonngal, ɓe jaɓa tan, taa ɓe linya. To lansarinkeejo huuwi kuugal ngal wooɗaay, ɓe yaafa mo tan, taa ɓe hiita mo. Laar daraja ɓe yotti annabiijo fa. Yotti Anas wi, waato, qalatil ansaru. Ɗo bo wakkati fatu Makkata. Nde annabiijo omti Makka ɗo, sey lansarinko'en wi, Anas man wi ɓaawo fatu Makkata on waaqi'a may waɗi, wa a'ta Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. O hoo'i deydey ndaalaaguuji o heɓi go ɓaawo fatu Makkata man ɗo. Woɓɓe wi ɗum ndaalaaguuji Hunayni, amma Bukhari wi yawma fati Makka, haa riwaya feere o wi'a ba'da fati Makka. Deydey ko o heɓi man ɗo pat, sey o hoo'i o sendani muhajirinko'en, o hokkaay lansarinko'en. Sey wa qalatil ansaru, lansarinko'en go, yimɓe Madina go, sey ɓe wi, "Inna hadha la huwal ajabu." Kayi, hande kam ɓe yi kayefa. To woodi kayefa haa duniyaaru ɗo kam, ɓe wi ndaa kayefa man. Wa inna suyufana la taqturu min dima'i Quraishin wa ganaimuna turaddu alayhim. Ɓe wi jotta minon honi ɓe fa naadi ɓe Islama ɗo. Nden fahin ndaa kaafaaji amin yooraay be ƴiiƴamji maɓɓe. Kaafaaji amin ɗo toɓɓita iwgo ƴiiƴamji maɓɓe. Nden ndaalaaguuji ko min heɓi go pat annabiijo lora hoo'a hokka ɓe. Fa balaga dhalika annabiyya sallallahu alayhi wa sallama. Hande kam a yi ba ɓe ɓerni, amma ɗo naa ɓe fuu fa, lesɓe maɓɓe on wi, mawɓe ɗo kam walaa ko wi. Fa balaga dhalika annabiyya sallallahu alayhi wa sallama, nde ɗum hewti annabiijo, fa da'a al ansara. Sey o ƴewni ɓe ɓe pat, lansarinko'en man. Hande kam woodi bayani. Nde o mofti ɓe, ɓe wari ɓe mofti haa yeeso maako. Sey o wi, "Ma balagani, malladhi balagani ankum?" Ɗume mi nani haa mooɗon hande ɗo? Woodi ko mi nani on wi, nonnon na? Wa kanu la yakzibuna. Kamɓe bo ɓe fewataa. No a waɗi ɓe pat ɓe fewataa. Fewre wurta haa kunduɗe maɓɓe abadan. Enen bo kanje en nyalliditta, kanje en dawdata. A tawa goɗɗo ndottiijo fa, o ɗo jooɗi, o ɗo dumpa pewe. Yimɓe ko moye ɗo nana fa, naa way a'a o ɓaari ɓaarnugo ko nder saare o nasti fa, nder yimɓe o ɗo jooɗi, o ɗo fewa. A ɗo joddi be maako, o ɗo jogi téléphone ɗo, o wi'a, "Ay, mi ɗo meeting haa Abuja." On ɗo joddi bo haa ɗo. Walaa mo yeddata o mawɗo. Gite be gite o ɗo fewa. To amma annabiijo, waato Bukhari wi lansarinko, wa kanu la yakzibuna, ɓe fewataa. Annabiijo wi, "Ko mi nani hewti am ko on wi ɗon, nonnon on wi ɗum na?" Qalu, ɓe wi, "Huwa alladhi balagaka, ko a nani man ɗo banni on." Ɓe fewaay. "Huwa alladhi balagaka, kanyum hewti ma." Sey annabiijo wi, "Ama tardawna an yarji'a annasu bil ganaimi ila buyutihim wa tarji'una bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ila buyutikum? Law salakatil ansaru wadiyan aw shi'ban la salaktu wadiyal ansari aw shi'bahum." Annabiijo wi, "Ko mi nani ɗo nonnon?" Ɓe wi, "Nonnon. Wallahi banni man. Amma naa minon wi, famarɓe amin wi ɗum." Annabiijo wi, "Useni, on jaɓataako na tana'en mooɗon yimɓe fuu heɓa ndaalaaguuji, ɓe hootida haa ci'e maɓɓe be jawle, onon bo on hootida be annabiijo haa saare mon, ci'e mooɗon? To ɓurani on? Yimɓe ɓofta jawle." Min, o wi ɓe, "Min annabiijo ka o ni wokko mi hoo'i na? Walaa ko o hoo'i. Banno on heɓaay ɗo, min ma mi heɓaay. Ngam man min kam be mon mi wondi. Acce yimɓe ɓofta jawle, ɓe hootida be jawle man haa ci'e maɓɓe. Onon bo on hoo'a annabiijo mon, on hootida be maako haa ci'e mooɗon. On jaɓataa banni na?" Ɓe wi, "Min jaɓan. Annabiijo wi, wallahi wondo duniyaaru ɗo ndu fuu, ndu waran ndu mofta, nda yimɓe duniyaaru ɗo ɓe fuu maɓɓe, ɓe mofta babel gootel. Lansarinko'en bo wara waɗa laayi maɓɓe feere. Lansarinko'en ɗo ɓe umma ɓe nasta nder waadiyol, ɓe ɗo ko ɓe en fuu hoota ci'e maɓɓe fa. Ɓe ɗo mari haa ɓe wona nokkuuje boɗɗe. Lansarinko'en bo ɓe yahan ɓe nasta nder waadiiji ko lowi. Annabiijo wi, wallahi mi tokkata yimɓe ɗo, lansarinko'en, waadiiji maɓɓe ɗo mi nastidita be maɓɓe. Na yerda ka timmi. Amma Annabiijo wi, munye. On tammi yiigo ko on wanyi ɓaawo am. Munye haa mi fotta be mooɗon haa weendu. Anas wi munyal may salori amin. Na a yi haala senda, senda ɗo, senda o, haɗa o. A ɗo yi'a usratu man gite be gite. Ɓe diwa ma, ɓe hokka goɗɗo. Ɗo to na goɗɗo mari geɗal kulningal o fotay munyugo. To ɗo lesɓe on wi fa, irin naafiki'en man, na yi naafiki'en man bo haa Madina man on woni. Irin Mu'tab ibn Qushayrin en, Abdurrahman ibn Nabtalin en, Ibnu Jamilin en, Hurqusu en, Abu Zul Khuwaisira an-Najdi en, nden Abdullah ibn Ubayyin, ɓe ɗo kamɓe on naafiki'en man. Kamɓe on wi'oɓe irin kalimaaji ɗiɗo man. Bana goɗɗo wino nde Annabiijo man sendi, o heɓi ndaalaaguuji man, faqasamaha bayna arba'ati nafarin, faqasamaha bayna Uyaynata ibn Hisnin, wal Aqra ibn Habisin, wa Zaydil Khayli, wa rabi'u imma Alqamatu ibn Ulasa, wa imma Amir ibn Tufailin. Faqala rajulun min ashabihi, kunna nahnu ahaqqa bihadha min ha'ula'i. Fabalagha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, faqala, ala ta'manuni wa ana aminu man fi as-sama'i wal ardi, ya'tini khabaru as-sama'i sabahan wa masa'an. Faqama rajulun ga'irul aynayni, mujriful wajnatayni, nasizul jabbati, kassul lihya, maluqur ra'si, mushammarul izari. Faqala, ya Rasulallah, ittaqillah. Faqala, awalastu ahaqqa ahlil ardi an yattaqiyallah? Thumma walla ar-rajulu. Faqala Khalid bin Walid, ya Rasulallah, ala adribu unuqahu? Faqala, la, la'allahu an yakuna yusalli. Faqala Khalidun, kam min musallin yaqulu bilisanihi ma laysa fi qalbihi. Faqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, lam u'mar an anquba an qulubin nasi wala ashaqqa butunahum. Thumma nazara ilayhi wa huwa muqaffi'un, faqala, yakhruju min bi'bi hadha qawmun yatluna kitaballahi ratban wa la yujawizu hanajirahum wa yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Wa azunnuhu qala, la in adraktuhum la aqtulannahum qatla Samuda. Ɗon ka sey Mu'tab ibn Qushayrin en. Kamɓe on wi'ooɓe ɗo, kanjum waɗi nde ɓe wi to man Annabiijo, Annabiijo ƴami ɓe wi'a lesɓe amin on wi, banni bo ɓe wi, wala fewre haa maajum. To ngam man, Lansarinko'en suɓi Muhajirinko'en. Haa yotti nde ɓe wari, ɓe mahan, ɓe wasan kandagu. Annabiijo maŋgti ɓe be hoore mum. O wi, "Allahumma la aysha illa ayshul akhirah, fa aslihil ansara wal muhajira." O wi, Annabiijo wi, ngeendam wala haa duniyaaru ɗo. Ngeendam ka haa laahira woni. Amma Allah am, miɗo tore, wo'in Lansarinko'en ɗo be Muhajirinko'en fuu. Sahaabo'en sey nooti gimol man. O lori o fuɗɗiti, o wi, "Allahumma la aysha illa ayshul akhirah, fa aslihil ansara wal muhajira." Sahaabo'en wi, "Nahnu alladhina baya'u Muhammada alal jihadi ma hayina abada." Annabiijo wi, "Allahumma la aysha illa ayshul akhirah, fa akrimil ansara wal muhajira." Ɓe wi, "Nahnu alladhina baya'u Muhammada alal islami ma hayina abada." Annabiijo wi, "Allahumma la aysha illa ayshul akhirah, Allahumma la aysha illa ayshul akhirah, faghfiril muhajirina wal ansari." Ɗo fuu gimol on dey. Ɗo ka o ɗo yima on ɗo. A yi Allah wino gimi hoyanta mo kanko. O wi, "Allahumma la aysha illa ayshul akhirah, faghfir lil muhajirina wal ansari." Gimol on warti wane yimi ɗo. Ɗo sey Baba Manga. Ko ɗume Allah hoynani mo, amma nde gimi ɗo ɗum yimɓe jahiliya on lollira be maajum, kanjum on gimi man bo ɗum deftere seyɗanu. Sey Allah haɗi mo waɗugo gimi kam. O waɗana hoore maako ka wala fa sey ɗo. Be ana nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdil Muttalib. Be hoore maako ka sey irin ɗo. Amma to a nani o yimi gimol ngol vurtiɗi, to gimol goɗɗo feere on o tokkiti. To be hoore maako ka watta vurta man. Allah wi ɗum o yanta mo. Amma wa fina rasulullahi yatlu kitabahu, idha nshaqqa ma'rufun min al-fajri sadi'u, arana al-huda ba'da al-ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u, yabitu yujafi janbahu an firashihi, idha stasqalat bil mushrikina madaji'u. Ɗo ka na wurti, ɗo ka Abdullahi ibn Rawaha en. Allahumma lawla anta ma htadayna, wala tasaddaqna, wala sallayna, fa anzil sakinatan alayna, wa sabbitil aqdama in laqayna, inna idha siha bina abayna, wa bis siyahi awwalu alayna. Ɗo ka Abdullahi ibn Rawaha en yimata o tokkita. Ɗo man ma nde o wari o yiman, Allahumma la khayra illa khayrul akhirah. O wari o yiman ɗiɗo man ɗo, no en wino ɗi ma kam? Allahumma lawla anta ma htadayna, wala tasaddaqna, wala sallayna, wa anzil sakinatan alayna, wa sabbitil aqdama in laqayna, inna idha siha bina abayna, wa bis siyahi awwalu alayna. Ni Abdullahi ka yimiri ko? To nde o wari o wi, "Fa anzilan sakinatan alayna, wa sabbitil aqdama in laqayna, inna idha siha bina abayna, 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 abayna." Sallallahu alayhi wa sallam. To, wa nahan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam an ida'atil mali. Annabiijo haɗi yeebugo jawdi bo. A yeeba jawdi ma. Ɗon mofti laabi seyɗaanu. Ɓe wara ɓe mofta, ɓe ɗo fiya kalangoyel, ndottiijo umma ɗo yirla, ɗo yirla, ɗo yirla haa jooɗa haa leddi. Wakkati man ko mari fu hokkan. Waɗani, waɗani, to fiidi koni ajiya pat timmi, o nanga hoore o wooka fu dey. Hizbu seyɗaani. Ɗo ko o yi'a ba o jammini on, way o ɗo wooka. A nana ɓe mbi'a wani ɗo hirde timmini mo. Ha ɗum masiibo fa hande. Haa ɓe huwata kuugal Allah ka pat wala ton. Amma waru waɗu huunde ngam yimɓe yi'a kam. Haba. To ɓe ummi ɓe fiyana mo mbaggu bana Kirista'en. Ɓe ɗo fiya, rewɓe ɗo woma, o ɗo rufa ko o mari. Jango yaha o waala, o ɗo fiya ngaɗiyaaje. O nyamli, o rufidi ko o mari pat, ko sisi o wala. Na yi be hoore maako o yeebi ko o mari ka pat, o ɓofti ɗum pat, o yehi o rufani seyɗaanu. Annabiijo haɗi yeebuki njawdi. Fa laysa lahu an yudayyi'a amwalan nasi bo. Njawdi maako haramun o yeeba ndi. Annabiijo bo wi haramun o yeeba njawdi tana maako bo. No a yeebirta njawdi tana ma? A yaha a jaɓa nyamaande, a wi'a a waran a hokka yimɓe sadaka. Ɓe a to a acca ɓe, ɓe nafiri be huunde maɓɓe, an bo a haɓɓi anniya a yoɓata, a hoo'i ndi a yaha a hokki sadaka. Kanjum o wi, "Fa laysa lahu an yudayyi'a amwalan nasi bi illati sadaqati." Daganta mo o yeeba jawle yimɓe ngam ella way o hokkay sadaka. Ɗo pat dagataako. Wa qala Ka'bun, Ka'bu ibnu Malikin radiyallahu anhu wi, "Qultu ya Rasulallahi, inna min tawbati," ɗo nder tuubu am nde Allah jaɓi tuubu maako, tuubu maɓɓe ɓe tato go, o wi kanko kam, ɗo nder deydey haa jaɓugo tuubu maako ɗo, an anqali'a min mali, o wi o wurtinay nder njawdi maako sadaqatan ilallahi. Tunde Allah yaafi mo, o wi kanko kam, ɗo nder yaafuye Allah yaafi mo ɗo, o hoo'a njawdi maako, wurtina nder maari, hokka sadaka. O hokka ilallahi, faago e Allah, wa ila rasulihi sallallahu alayhi wa sallama. Qala, sey annabiijo wi, "Amsik alayka ba'da malika." Naa ndi fuu. Hoo'u reeta yoga maari, a hokka. Seydina Abubakar ka nde hoo'i pat waddi, wala ko annabiijo wi. Yotti. Wala ko annabiijo wi mo. Ɗume a accani iyaalu ma? O wi Allah be Nulaaɗo. Sey annabiijo jeeɗi tan. Sey Umar wi, "Bi abi anta wa ahli anta." Umar on woyi. Amma wala ko annabiijo wi. A accani Allah be annabiijo iyaalu ma? O wi, "E, mi accani ɓe Allah be annabiijo." Haala timmi. Allah be annabiijo man he'anay mo bo. Ɓe he'ani mo bo. Haɗi mo lorugo heɓa wondi feere ɓaawo ton na? To amma Ka'abu kanyum nde wari, Ka'abu no Malikin o sahaaboojo. O wi o hoo'an jawdi maako pat o hokka ndi fi sabilillahi. O hokka ndi Allah, o hokka annabiijo Allah. Annabiijo wi: "A'a, taa hokku ndi fuu. Hoo'u nder maari seɗɗa on a hokka." Enen kam wona seɗɗa seɗɗa ɗo go. To Allah hokku en baawɗe hokkugo seɗɗa seɗɗa man. Wato moodiɓɓe wi ko waɗi annabiijo yerdani Sayyidina Abubakar hokka jawdi mum pat, Ka'abu bo annabiijo haɗi mo, imaanu maako yottay imaanu Sayyidina Abubakar man. A yi sahaabo'en ma ɓe ɓurdindirɓe ay. Irin Abubakar en ɗo to wari dari kam, mo foti wara ɓadita ɓe? To na ba Umar en ma non warta dara. Kanjum waɗi nde o wari eggutugo ma o andi ɓaawo maako ka sey Umar. O wi o waɗan huunde nde annabiijo waɗay. Na ɗum khayru na? Allah haɗay khayru ka ay. Amma annabiijo huway ɗo kanjum na ɗum hujja. Kanjum waɗi o wi o waɗan, o wi Allah am andi ko mi nufata min kam. Mi ramminay dow khayru mi yiɗi ɗo. Umar ɗo mi hokkiti mo ardungal, o wi o andi ɓaawo maako to o accani julɓe suɓa, Umar jaɓata. Ɓaawo maako ɗo bo diina ɗo sembiɗa yaha haa o mari haaje ɗo sey to Umar man jaɓi. Kanjum waɗi o waɗi wasiya, o wi o hokkiti Sayyidina Umar: "Inni istakhlaftu alaykum Umar ibn al-Khattabi." Ngam ɓaawo maako ka sey irin Umar en man. Amma a yi'ay Umar nde ɓaawo maako o arti deydey ko Sayyidina Abubakar mari haaje go, o waɗi ɗum ɗum pat o timmini haa duuɓi 10 be lebbi 11 ɗo. Sey ɓe haɓdi ɓe wi o hokkita. O wi to mi hokkiti banno Sayyidina Abubakar hokkitiri ma, Sayyidina Abubakar ɓuri yam. To mi sali hokkutugo bo mi huwi kuugal annabiijo. Fotan ɓaawo maako ɓe acci ɗo kam ɓe fotan, mo jaɓi fuu dillan tan. Sey o acci shawara tan ɓe hokkita mo ɓe mari haaje fuu. Amma o heti o wi nder kaza en ɓe suɓtata kadi. Mo ɓe hoo'i nder maɓɓe fuu kam ka waɗan. O jogan wala ko watta. To Ka'abu kam, annabiijo haɗi mo hokkugo jawdi maako ndi fuu maari fi sabilillahi. To ngam man Ka'abu sahaaboojo ma annabiijo haɗi ɗum. Accu irin men kam. To ɗo mari bana 10,000 ɗo heɓi, sey itta nder man ko 2,000 kadi, ko 3,000. Yaha yerɓa account haa laahira bo kadi. Rufa hannu jaari haa ton. Kala nde heɓi fuu, hoo'ani nder man hokka. Banni, banni sey a tawa en wi'no hokkugo sadaka man ɗum jalbu. Allah am, mi yi'i jeyaaɗo ma ɗo, o ɗo suni, mi huncanay mo. Damuwa maako ɗo pat saalay 3,000. To Allah, mi humtani mo haaje maako, min bo Allah humtanam haaje am. Haa a yi'a banda ma nder nyalɗe warata ɗo kam. Min ka jaango on go'o na ko faɓɓi jaango kam. Jaango 29? Limle man na feere feere. To, woɓɓe wi'a jaango go'o, woɓɓe wi'a faɓɓi jaango. To, woɓɓe bo wi'a haa faɓɓiti jaango on go'o ko. To, ngam man jotta ka sey a gasna kadi, ndeere on go'oore man. Ngam annabiijo ka wi, Bukhari filli hadisol man, "Ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyami." Kuugal on annabiijo wi, wala nyalɗe ɗe kuuɗe boɗɗe, Allah ɓuri yiɗugo kuuɗe boɗɗe nder maaje bana nyalɗe 10 Zulhijja ɗo. Kilimɗe jottiɗe haaje, ba maaje wala sam. Nyalɗe kam. A yi'ay jotta ɗo nyalawmaare Arfa ɗo nder maaje ay. Khayru yawmin talat alayhi shamsu min ayyamil usbu'i al jum'a. Na ba yimɓe feere hoyri hadisol may, khayru yawmin, ɓurnde nyalawmaare nde naange ɗellitita dow muɗum ɗum nyalawmaare jumɓaare. A'a, sey a tonga a wi'a haa asaweere kam nyalawmaare jumɓaare ɓuri. To haa luttuɗum nyalɗe duniyaaru fuu bo, ɗo bo nyande Arfa ɓuri. To ngam man kuuɗe boɗɗe haa nder nyalɗe sappooje ɗe kam, Allah yiɗi kuuɗe boɗɗe haa nder nyalɗe man ɓuri no o yiɗiri kuuɗe boɗɗe haa nyalɗe duniyaaru luttuɗe pat. Ngam man sey goɗɗo nyora taska, suuma ɗe. Jemma naane ma ɗum nyalɗe suumaye, nyalɗe sadaka, nyalɗe bo fahinta khayruuji. Wala noy? To mari noy? Haala layhaari man fuu en yottay be haala nyalɗe ɗo ay. Na woodi woɓɓe feere wi'a mi jippi, to hikka ma walaa mo jippata. En pat en layha, walaa mo jippata hikka ma. Na hadisol mon to je annabiijo layhani en na kangol mi hujjorta. Na yotta to a wolwi walaa mo jippata, ɓe wi'a annabiijo layhani ummaatoore go. O meetay o layhi ɓaawo ton na, ko sahaabo'en meetay layhi? To ngam man ta goɗɗo jaɓa jippa sam. Njawdiri ma ɗo kayri on a wa'ata dow kaafa siraaɗi. Dow maari a wa'ata a saala fa. To layha a layhino, layha saali to ɗo Allah jaɓanay ma. To jotta ka ɗo ka Allah jaɓanay ma. Nde goɗɗo on Allah jaɓanta ma. To hakkilay bo haaji Allah jaɓanta ma ma on a wi'ata a jippi. Seyɗaanu bo haɗe waɗugo. To je rootitani jaɓaaka, rowani jaɓaaka, to ɓade ma hikka on Allah jaɓata. Gasnu banni, sey a waɗa hikka man. To en tammi jooɗugo joonde musamman haala layhaaji ɗo man, be nyalɗe, be haala suumay, be na woɓɓe feere to nyalɗe man dari ɗo, ɓe wi'a goɗɗo laɓata, wo'inta wakkude mum, helnyata peɗeeli, laɓata gaasa hoore mum. Na hadiseeji man fuu ɗon na? Hadisol Ummu Salama ko? To inchallahu ɗon man ma pat to en wari en waɗay bayani dow maajum. Goɗɗo acca banni man ta laɓa man na? Ko a'a, o foti o laɓa man, o foti o helnya. En wolway haala layhaari man, woɓɓe feere to layhan man ɗo, sey o wara o nangina njawdiri may nangarɗam tawon. O sena ndi, a nanna o ɓamta wicco ma ɗo, o wukka ndiyam, o wukka ndiyam. A nani na? O nangina ndi, o timmina, o dora, o dara dow maari, o janga. Na woɓɓe sey to wa'i dow maari fuu, na ɓe wi ɗo ka o foonda, ndi jogan mo na? Kadi kayri ka ndi foti saalugo haa ton na, na Allah watta ndi saala tan na? Dow kaafa siraaɗi ndi saala ɗo kam, to na Allah hokki ndi no ndi saalira kam, njawdiri foti saalango ma haa to na? To inchallahu ɗum pat maajum en waɗay bayani dow maajum. Wa qala amsik alayka ba'da malika fahuwa khayrun laka. Qultu, mbiimi, fa inni, nden kam nde annabiijo wi o joga, o yoga njawdi maako, o wi, umsiku sahmi alladhi bi Khaybara. Annabiijo am, nden kam geɗal mi heɓino haa Khaybara ɗo, kangal kam mi jogan. Amma ko lutti iggo e njawdi am kam pat mi hokki fi sabilillahi. To geɗal Khaybara man tan o jogi, ko lutti kam pat o hokki fi sabilillahi. To Allah foondu en be sawaba, Allah wawnu en.